bumung, yong nini bumung kisa sadi, tei tini phaimani uddesho tangwi phai, tam tam rok ni norok khnawi phai norok le tini je phaimani uddesho. Oh, tini ang, aini mung khe Bibas. Bo kamini? Aini khe Jigol Sora BC ni 65 booth. Oh. Ang khe booth president ano sojamo. BJP ni? BJP ni. Oh. Hoiteo. Norok tam tam rok khnawi phai tini o jaga. Tini bo chini hambai panda o, kaham ba panda o phaini hinwi chwng arkhe sakani borok rok phainai. Oh. Wng bagwi chwng bono kaham jagwi chwng pho khatungye chwng joto kisi swkang le bariya le akhe bodi khe wngya. Oh. Samung tamo. Oh. Khe ta le proti chaya nukya pa joto nuk pho keha knwi sino le tini nuk rok ma rok mai pai ha. Oh. Khe nuk rok mai ha khe, khe twi bo pa le chi pai ya kho. Norok ni je Bru resettlement ni bisingo dabi da rok mana hwnmani abo joto ma mankha norok? Ordek le mai kha. Oh. Tre tong ordek kho. Bolte tam tam no mana tongmani norok? Tre mene mano ma, tre mene tong si. Tam tam no mana tongmani norok? To mene ma tongmano yak khai. Oh. Bridge rok mai nangnai. Nok rok le mana mankha? Nok rok bo mai kha ordek. Rang rok le rinani kok de tongmani? Rang rok bo ta de himbo mata ni hin phaiye. Business rok khai chanani ba sak bai tong bachanani rok atrok rijak to tong. Scheme bo to tong. Oh, abo scheme bo kek ni le ri ma hin tulo tongo. Abo no lap wngya ada khe. Abo ki tini joto no norok no norok ni je dabi dasar abo joto complete wngnai na bwtwi? Complete wngnai mai no sala sa bono. Oh. Je namo de khe. Tini khe chini joto ni mata Bharat ni hakotor ni bagra. Tini Amit Shah phainai. Oh. Chini Amit Shah sir phainai. Aphuru bo bising rogo abo hai waisa swk kha phaikha agi rok. Waiha bo bodi khe Bono joto ni prothom na? Prothom waiha bo bodi khe chini arkhe. Norok prothom phaimani ba? Norok ni je Bru ni bisingo ba sara Tripura ni bisingo wngwi phai tongkha. Norok tam tamo sanai bono? Abo hai sanani sujuk rok to tongno. Sanai rok tong. Sana rok. Tao samo sujuk le tong le tong, tong mane yak khai rok chini ba blung hathai rok ba ada yak khai paiya kho, lama ya kho, pis lama aswk kom kho. Tini belai belai khe khakchangkha je nono o jaga nugwi, o stage o tamo uddesho tongmani o jaga tini tangwi omo hai rok. Omo hai to waisa bono omo hai aphuru pura bising rogo omo hai program rok wngya kho tini jora o. Tini tangwi khlaijak na nangkha eba nono bo oro tini nukha tamni bagwi omo tamo khlainani thangwi. Tini oro chini Bharat hakotorni Swarashtra Montri borom gwnang mwchang Amit Shah ji phaimani kotor bini naharmung hwnkhe oro soita project no bo inauguration bo khlainai. O soita project o oro kaisa jaga tongmani bo sanai o kokrokno. Sir, tam soita project? Abo nini National Highway tongo. National Highway tongo. Abo hai khlaiwi soita project aro mention khlaijak, ang National Highway jora twi saimano. Kwtal tabuk je phuar tongmani, wngwi tongmani. Hwnkhe abo hai khlai bo to tini sanai. Hwnkhe abo kaham no. Tamoni ba Bharat hakotoro Tripura hai bwsate kaisa state o Swarashtra Montri phaiwi tongmani. Hwnkhe taibo hwnkhe tamo chini haste baisi, bara baisi Bangladesh tongo. Obono borok tai mano Bangladesh ni je, Bangladesh ni bising twi chini je North East ni development nani abo bo kaisa project. Jemon, jemon Bru rok ni bagwi simi do obo hai. Bru rok ni bagwi simi ya. All Tripura ni. Bo all Tripura, all North East. Tripura salsa North East ni gateway wngnai, hamkrani gateway wngnai. Ta urumni chini Tripura o je internet phaimani, optic fiber je wng tongmani, abo Bangladesh bising twi se phaio. Abo samudro saka bo, tamo jani borok optic no khiklaio. Khiklai ako yango par khlaio do. Abo ang YouTube o kaisa nukmani, nok hai YouTuber nukmani no. O je optic fiber jodi hamya wngkha khe, abono teisa borok swlaio. Hwnkhe bwswk jora twi chwng je tabuk internet man tongmani, Abo hai khlai kaham khlai man tongmani. Abo Bharat Sarkar ni bibhinno je bongni je tai bono international je treaty tongmani, international je chukti tongmani, o chukti ni bisingtwi khlaiwi chini North East o bahai khlai chwng teibo kaham poriseba mannani o samung tangjago. Mo hai no tini o waisa phano mo hai rok khaijakya. Haini bagwi tini o jaga o swngna muchungo je obo tamoni bagwi khlaijakha, tangwi tini hai dino khlaijakha, tam khlainani bagwi. Tei aroni bisingo sir apni ni sinimung. Khulumkha, ani mung Porimol Debbarma, Bharatiya Janata Janajati Morcha ni State President, tai oro Ambasani ex MLA. Gai tini oro Buhapara je Bru Soronarthi borokni je package, abo chini Union Minister tei Home Minister Amit Shah ji ni purohitte o Bruhapara ni je borokno rehabilitation ni bebosta khlaimani, bini yaktwi bini poramorshotwi khlaijakmani. Aboni bagwi bo tini bo je Bruhapara no bo oro Reang Soronarthi rokno bo jaga rimani abo tini bo nijini mukthang bai nainani bagwi bo phaijago. Gai aboni bagwi tini oro chwng ekta gathering ni bebosta khlaikha, ero 3000, 3500 borokni bagwi ekta gathering ni ekta bebosta khlaikha. Gai abo Bharat ni itihaso prothom je Tripura ni erokom ekta parbotto onchol bisingo durgom oncholo hai khlai ekta program. Abo tinini prothom, abo hai khlai kuno Home Minister, abo hai kuno phaiya. Tinini abo, aboni bagwi ekta program. Belai belai khe hambai sir. Thank you. Ha?